Тахана вай лерина болу хьехам, и хӀун хьехам боху аьлча, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь аьлла: «بني الإسلام على خمس», бусалба дин пхеа хӀуманна тӀехь доьгӀна ду шуна, уггар хьалхара дерг шахӀадат ду, цул тӀаьхьа догӀуш дерг ламаз ду аьлла. Оцу ламазех лаьцна Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь аьлла: «الصلاة عماد الدين», ламаз динан богӀа бу шуна, «فمن أقامها», и динан богӀа дӀахӀоттийнарг, бусалба дин дӀахӀоттийнарг ву шуна, «ومن هدمها», и динан богӀа бохийнарг, и ламаз дитинарг, дин дохийнарг ву шуна аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул совнаха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхана догӀучу къематдийнахь уггар хьалхара Дала хьесап дийриг, адамех хӀоттур дерг хӀун ду хьуна аьлча, «الصلاة», ламаз ду, оцу ламазех чекхваьллиг, кхин мел йолу Ӏамалах чекхвер ву и, и ламаз дитиниг а, и ламаз дисниг а, кхин мел йолу Ӏамал юьсур ю цунна, кхин мел йолу Ӏамал юхур ю цо аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша валале хьалха, ша валар метта вижинчул тӀаьхьа тӀаьххьара Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен умматан бина болу хьехам, Элчано тӀаьххьара бина болу хьехам, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу хьехамехь аьллиг, соьга аьллиг, вайга массаьрга аьллиг, шен асхьабашка аьллиг хӀун ду хьуна аьлча: «الصلاة، الصلاة وما ملكت أيمانكم». Ламаз ларделаш, ламаз ларделаш, шайн куьйга кӀелахь берш ларбелаш аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцо хӀун билгало хьуна аьлча, бусалба динехь уггар корта дерг ламаз хилар билгало. Оцу веза хилла волчу Дала и ламаз хӀоттадарехь, и ламаз дезарехь, оцу ламаза тӀехь шовкъе хиларехь Дала садо а хила вай. Тахана вай дийцур дерг хӀун ду хьуна аьлча, Ӏуьйра ламаз дийцур ду вай, Ӏуьйра ламаз шайн хенахь деш болчу нахана хуьлуш йолу ял юьйцур ю вай. Деш волу стагана Делера шена хуьлуш йолу ял хаийта, ца деш волу стагана дан дог даийта, деш волу стагана кхин а чӀогӀа шовкъе ламаз даре хилийтархьама. Ӏуьйра ламаз уггар хьалхара долу ламаз вай хьалаьцча, Ӏуьйра ламаз, оцунна хуьлуш йолу ял хезча, бусалба стага эр хӀун ду хьуна аьлча: «Я АллахӀ, везан Дела, хастам бу хьуна Ӏуьйра ламаз соьга дайтар», эр долуш, оццул чӀогӀа ял йолуша сийлахь ламаз ду и. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏуьйра ламаз хуьлуш йолу ял билгалйоккхуш уггар хьалхара дерг, уггар хьалхара дерг: «إنه في ذمة الله ورعايته وحفظه», аьлла, уггар хьалхара хуьлуш йолу ял, Ӏуьйра ламаз деш волу стагана хуьлуш йолу ял. МиллагӀа волу стаг дуьнен чохь жима волуш дуьйна дӀа шен ден Ӏуналлехь хилча, шен вешин Ӏуналлехь хилча, шен девешин Ӏуналлехь хилча, синтеме хуьлу-кх и. Амма ойла елаш, Делан Ӏуналлехь стаг хилча, мел боккха синтем бу и. Уггар хьалхара Ӏуьйра ламаз шен хенахь деш волу стаг, уггар хьалхара цунна хуьлуш йолу ял хӀун ю хьуна аьлча, уггар хьалхара цунна хуьлуш йолу ял Делан Ӏуналлехь и стаг хилар. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь аьлла, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь аьлла: «من صلى الصبح فهو في ذمة الله», Ӏуьйра ламаз дина волу стаг Делан Ӏуналлехь хир ву аьлла. Ойла елаш, Дала ларвийр ву и, вон дерг хьакхалур дац оцу стагех. Делан Ӏуналлехь хир ву Ӏуьйра ламаз дина волу стаг. ШолгӀа хуьлуш йолу ял, Ӏуьйра ламаз шайн хенахь деш болчу нахана шолгӀа хуьлуш йолу ял, и хӀун ял ю хьуна аьлча, вай миллагӀа волчо сатуьйсург ду и, миллагӀа волчо доьхург ду и, Ӏуьйранна, буьйсанна, миллагӀчу хенахь, я АллахӀ, везан Дела, жоьжахатин цӀарах тхо лардехьа бохуш вай доьхург ду и. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала лардойла вай жоьжахатин цӀарах, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏуьйра ламаз дина волу стаг аьлла: «لن يلج النار», жоьжахатин цӀера кхочур ма вац, «من صلى قبل طلوع الشمس وقبل غروبها», Ӏуьйра ламаз шен хенахь дина волу стаг, малхбуза ламаз шен хенахь дина волу стаг жоьжахатин цӀере кхочур вац аьлла. ШолгӀа долу дика оцу Ӏуьйра ламазех долуш дерг, хьалхара дерг Делан Ӏуналлехь и стаг хилар, шолгӀа дерг жоьжахатин цӀарах хьалхаваккхар и ду. КхоалгӀа долу дика ламазех хуьлуш дерг, Ӏуьйра ламазех хуьлуш долу кхоалгӀа долу дика, иза а вай массара а доьхург ду и, Дала циге кхача пурба лойла вайна. КхоалгӀа долу дика, оцу Ӏуьйра ламазех долуш долу кхоалгӀа долу дика, «أنها سبب لدخول الجنة», и Ӏуьйра ламаз дар бахьана ду шуна стаг ялсамане кхача. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь аьлла: «من صلى البردين دخل الجنة», шелонгехь ши ламаз дина волу стаг, шен хенахь ши ламаз дина волу стага, и ши ламаз лардина волу стага ялсамане кхочур ву аьлла. И ши ламаз муьлха дерг ду и? Ӏуьйра ламаз ду и, пхьуьйра ламаз ду и? Ӏуьйра ламаз лардина волу стаг, аьлла Элчано, ялсамане кхочур ву и. КхоалгӀа долу дика ду иза Ӏуьйра ламазех бусалба стагана хуьлуш дерг. Уггар хьалхара дерг Делан Ӏуналла, шолгӀа дерг жоьжахатин цӀарах ларвар, кхоалгӀа дерг ялсамане кхачар. Амма диазалгӀа дерг муьлха дерг ду аьлча, муьлхха волу къонах дуьнен чохь лелош долу гӀиллакх хуьлийла и, лелош долу оьздангалла хуьлийла и, шен лелар хуьлийла и, шен болар хуьлийла и, цхьана стаго шена тешалла дича, муьлххачунна а вайна хазахета. МуьлххачӀа аренца вахча а шен юьртара цхьана стагигара диканиг даьллера аьлча, дозалла хета оцу стагана, и стаг юьртара хилар, цуьнан хаза цӀе яккхар хазахета цунна, и гӀиллакхе хилар хазахета цунна, шен доьзалхо хилча муххале а хазахета цунна, шен йоккхуш цӀе хилча гуттар а хазахета цунна диканца. Амма доьазалгӀа долу дика, Ӏуьйра ламаз шен хенахь деш волу стагана хуьлуш долу доьазалгӀа долу дика хӀун ду хьуна аьлча, Дала шен Ӏибадатина кхоьллина долу маликаша Далла гергахь оцу стагана тешалла дар. Ойла елаш, дуьнен чохь хьенех гира шена, ма хаза стаг вара и, ма гӀуллакх кхочушдира цо, тӀедехьнера цхьа гӀуллакх, ма гӀиллакхе ву и, ма оьзна ву и, ма нехан гӀуллакхе хьожуш ву и, ма дика стаг ву и, ма бусалба стаг ву аьлча, адамаша тешалла дича хазахета вайна, маликаша тешалла дайта лууш вай делахь. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь аьлла: «يتعاقبون فيكم الملائكة بالليل والنهار». Дийнахь, буьйсанна шуна юккъе дуьссуш маликаш ду стигалара. Ӏуьйра ламазехь, малхбуза ламазехь цхьаьна кхеташ ду и маликаш. И маликаш цхьаьна кхетта метте хилча, тӀех лекха сийлахь волу оцу АллахӀ Дала, ша дерг хууш волу оцу АллахӀ Дала хотту оцу маликашка, стигала хьаладовлча: «Сан лайша хӀун деш бара?» — олий, хаттар до Дала. Ша тӀех дика хууш воллушехь. ТӀаккха Делан омраца дуьссина долу маликаша, Ӏуьйра ламазе диссича, Ӏуьйра ламазехь бусалба стаг карийча, малхбуза ламазе диссича, малхбуза ламазехь и стаг карийча, оцу маликаша тешалла муха до? «أتيناهم وهم يصلون». Тхо дӀакхаьчча а ламаз деш бара уьш. «وتركناهم وهم يصلون». Тхо хьадогӀуш ламаз деш бара, олий, доьазалгӀа долу тешалла, иза маликаша Далла гергахь тешалла дар. Ойла елаш, Ӏуьйра ламазе хуьлуш йолу ял, Делан Ӏуналлехь хилар, жоьжахатин цӀарах хьалхавалар, ялсамане чу кхачар, сийлахь долу маликаш, лекха сийлахь волу АллахӀ Далла гергахь тешалла дар. ПхоьалгӀа долу дика, ламаз деш волу, Ӏуьйра ламаз деш волу стагана хуьлуш долу пхоьалгӀа долу дика хӀун ду хьуна аьлча, «نور تام يوم القيامة», кхоччуш нуре и стаг хилар къематдийнахь. Кхоччуш нуре и стаг хилар къематдийнахь. Ӏабдуррахьман бин Ӏавф бохуша, элчан асхьаб хилла, Дала дуьне бахам белла къонах хилла и, хӀунда аьлча элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сов дегарехь доӀа дина хилла цунна, оцу сов дегарехь Дала беркат дина а стаг хилла и. Ӏабдуррахьман бин Ӏавфа дуьйцу, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, йорх эцарехь шена доӀа динчул тӀаьхьа, ша тӀулг хьалаайбина ма бац, оцу тӀулг кӀелахь шен даший карийр ду аьлла, дог теший бен аьлла цо. Оццул Дала дуьне рицкъ делла стаг хилла и. Делахь а и дуьне рицкъа кхоуза оцу шен бахамах ваьлла стаг ву и, бусалба дин бахьана долуш. ТӀаьххьара и бахамах валар бахьана хӀун хилла хьуна аьлча, Мадинате чу йогӀуш къепила йолуш, и къепила кхача ца луш, кхача ца луш, йоккха йолуш, и даьхни дукха долуш. Ӏаишата дуьйцуш хезна нахана, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏабдуррахьман бин Ӏавф дуьне даьхни бахьана долуша, шен дуьне даьхни бахьана долуша, элчан асхьабаш юкъа текхаш ялсамане чу ваха герга ду аьлла, и дуьне даьхни бахьана долуш аьлла. ТӀаккха и къамел хезча, Ӏабдуррахьман бин Ӏавф воьду Ӏаишат йолче. Ӏаишат йолче ваха а воьду, и къамел хезнера хьуна аьлла хаттар до цо. И хезна аьллачул тӀаьхьа Ӏабдуррахьмана олу: «Валлахи, оцу дуьне даьхни ша элчан асхьабаш юкъахь текхаш ялсамане чу ца ваха, оцу дуьне даьхнех цӀана ма велла ша», олий, дуьне даьхни дуьту цо кхоузло. Бусалба нахана дӀасадоькъу цо. Иза бохург хӀун ду? Кхана догӀучу къематдийнахь цхьаволу стаг корта таӀийна хир ву, важа верг корта ирабахана хир ву, цхьаверг нуре хир ву, цхьаверг самукъадаьлла хир ву, цхьаверг гӀайгӀане хир ву, Дала гӀайгӀане йолу тобанах лардойла вай цу дийнахь. Амма цхьайолу тоба муха хир ю хьуна аьлча, юьхьанаш къегина тоба хир ю. И юьхьанаш къегина хир йолу тоба мила ерг ю аьлча, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, кхаъ баккхалахь аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Боданашкахь Ӏуьйра ламазе оьхуш болчу нахана кхаъ баккхалахь, кхана догӀучу къематдийнахь къеггина юьхь йолуш уьш къематдийнахь бахкарца кхаъ баккхалахь царна аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу веза хилла волуш Дала и Ӏуьйра ламаз лардинчарех дойла вай. И Ӏуьйра ламаз лардар бахьана долуш, Делан Ӏуналлехь, Делан Ӏуналле кхача дойла вай, жоьжахатин цӀарах лардойла вай, ялсамане чу кхача дойла вай, юьхьанаш къегина хуьлийла вай, Дала Шена гергахь маликийн тобанга тешалла дайта пурба а лойла вайна.